Ang pagkahapo, matinding pagkahilo, panghihina, o may kakilalang nawalan ng malay dahil sa init ng panahon, agad na magtungo at humingi ng tulong sa pinakamalapit na health facility sa inyong lugar. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, mga kasangkayan, magandang afternoon. Lunes kita nga adlaw, ano, malipayon nga pagkarampang ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. July 6, 2026 nga edisyon, naurhi naton pagsulod, ano, paghatag hin iwag, naton pag-hook up, ano, kasumpay hadton nasyahan nga adlaw hiton impeachment proceedings kontra hiton aton Vice Presidente, Vice President Sara Duterte, no? Yon. So, kumusta kita nga tanan? Kumusta iton aton Lunes nga adlaw? And so far, ano, nagin gipasui man la gihapon kita han aton kanan-iya na. An aton pagtapo han usa ka semana na naman nga work week. An sana daman, damo aton mga nagin tiagi ha pag-arangkada naton, ano, han aton usa ka semana na liwat nga work. And I hope yana nga mga oras, kasi 33 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Naka-relax na kamo tikang haton iyo work. Diskanso anay. No? O di ngani diskanso na talaga, no? Hikami naman didi, makiki-ballroom pa kami. Aton inaabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Para magin kapartner niyo sakop hin 1 hour. Anay, uunahon ta la anay, ano, iton pagtaga kuan, pagtaga panahon. Maapektuhan ba kita hiton bagyo nga gikukusugi nga tisulod nganhi hiton PAR? Aton pagkukulawan anay, ano? Para hiton impormasyon, labi na aton waray access ha impormasyon bahin hiton pagtagapanahon, nasarig dinhi ha Radyo Pilipinas Borongan. So far, aton forecast, aton DOST, yana nga alas 4 hiton kulop, iton easterlies pala iton nakakaapekto hiton sinirangan nga parte hiton northern ngan Central Luzon, easterlies. Pero ada iton tropical cyclone ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility, nahimumutang ha 2,120 kilometers east hiton southeastern Luzon, 15.0 degrees north, ngan makusog naman ini. 205 kilometers per hour harani hiton sentro. Iton iya naman subasko, 250 kilometers per hour. Maupay na la kay diri ini hiya matama, ano, hiton katunaan hiton Pilipinas. Grabe hin kagikukusog hin bagyo. Pero may-ada na hini, ano, gintarap nga lugar. And ha pagkayana, hingangadi la ini makakasulod hiton aton PAR, ano, pero may-ada liwat iisahon nga storm signal, nasiring iton PAGASA, once makasulod hiton aton PAR, ano, dara kay makusog ini nga klase hiton bagyo nga makakaapekto la gihapon ngadi hiton katunaan, bisan kon diri hiya magla-landfall, ano. So, aadi, iton iya kusog, 205 kilometers per hour harani hiton sentro, ngan subasko nga 250 kilometers per hour. Grabe, ano, kon makatarap ini. Ay, may-ada na hini nauna, ano, nga natarap. Okay. So, ha pagtagapanahon naman, apektado hiton easterlies iton Cagayan Valley ngan Aurora. So, medyo madampog iton ira kalangitan, may-ada isolated nga mga pag-uran, and then Metro Manila and the rest of the country. Kaya pala, maupay iton aton panahon, panalagsa la iton pag-uran, ngan sugad man pagdalugdog, dara hiton localized thunderstorm. So, in short, mapaso iton aton panahon, ano? Pero iton nga tigda nga mga pag-uran, pwede magresulta hin flash flood, di ngani landslide. Labi na didto dapit ha Metro Manila, no? Kay wara na nasuyop gud hiton ira tubig kay kasagaran naman mga semento, pagkatapos naman mga barado naman iton mga kanal. Ano, asya ito nagigin cause hiton mga pagbabaha. Hala, kulawan ta naman iton aton kadagatan. Okay pa. Hala, dinhi hiton kanan Visayas nga area, kadagatan hiton Kabisayaan, the rest of the country nga dala hin 1.2 meters. So, maupay pa iton aton panahon, ngan maupay pa iton aton kadagatan, iton kabutang slight to moderate. Pinakahitaas nga balod, 1.2 meters nga pwede niyo ma-encounter ha iyo pagbiyahe dinhi dapit ha aton. Ano? So, yun. Importante, ano, nga aton mahibaroan iton kabutang hiton pagtagapanahon, labi na nga aada nga iton nga bagyo nga masulod hiton PAR bangin pa daman buwas nga adlaw, ano? Ta kay kagikukusog, siring pa, giupay na la. Giupay na la kay diri matarap, ano, hiton katunaan dinhi naman ha Pilipinas. Alright, 39 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Kadali, ano? Hiton oras. And ha parte hiton aton mga otoridad, hiton aton mga kapulisan, nag-kick off hira, nagtikang yana nga adlaw, gintikangan aton ira selebrasyon hiton ika-31 nga Police Community Relations Month. Sunny Bahi, Ate Daisy, kumusta man iton panahon ngada? Where are you, Sunny? Didi ha aton, the whole day, napakamapaso. Tapos ngada pa iton masunod nga mga oras, maupay pa iton aton naman panahon. Maybe mag-iiba pakasulod hiton bagyo, hiton PAR. Pero at least, diri matarap hiton katunaan, no? Yun, gikakusog it aada nga bagyo. Kay nasiring ngani, ano, adton forecast nga bangin sugad hiya hiton kakusog hadton Super Typhoon Yolanda. Ba, diri ta iton kinahanglan niya na, ano? Aadi, Ate Daisy, ha Pampanga, medyo mauran ngadi. Ay, hikamo dapit didto. Iton posible makaabat hiton epekto, ano? Hiton nga makusog nga bagyo. Pero at least diri ma-landfall o diri makada hiton katunaan iton nga bagyo. Adi la hiya hiton dagat nga area. Oo. Sige, ingat didto ha Pampanga. Hikami it amon kapareho iton panahon, iton Metro Manila. Nasiring iton PAGASA. Iton nga tala la hin kamadampog. Ngan iton nakakaapekto amo ini nga localized thunderstorms. Ha iyo didto dapit easterlies, no? So, medyo daman madarudampog iton iyo panahon didto, iton iyo kalangitan. Pero ano man iton panahon, padayon iton aton pagkarampang ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ano daw la kuno, ate, iton latest nga mga impormasyon ha pagkayana? Oh, adto napakiana. Balik na ha normal adton klase ha Eastern Samar National Comprehensive High School matapos madisturbo, ano? Adton bomb threat ba naman? Tikang hin mga minor de edad nga mga estudyante la ngahaw, ano, tikang ha ESNCHS. Yana, adi hira hiton CSWDO for assessment. Kay mga minor, ano, upod nga iginpatawag, diretso man na-identify, so ginpatawag han school, upod adton mga kag-anak. So, yana, assessment for discernment. Kay dida masasabutan kon pwede hira kasuhan o diri. Kasi iton bomb threat, bomb joke, krimen iton hiya, no? Krimen iton hiya. Diri hiya laksi, kay krimen hiya, no? Diri pwede iglaksi. Kay mapapahamak talaga kamo, no? Tapos naman, iton aton mga eskwelahan, iton aton duduha nga division, Borongan City Division, Eastern Samar Division, naghihimo na hira hin mga pitad nga magsisiguro talaga hiton seguridad, proteksyon hiton mga kabataan dida ha eskwelahan. May-ada mga serye hin mga orientation. Bis ngada yana, anha yana pa daman, binuwangan ba yun? Or dida haton Friday, no? Ay, yana nga adlaw, aton naka-schedule adto, gindumara ton binuwangan, orientasyon haton mga kag-anak. Ano, pinaagi haton PTA. Kuan kamo ha, aatinder kamo nga mga kag-anak kasi kinahanglan pagburubligan nini. Pag-ensure hiton kaligtasan hiton aton kabataan ha mga eskwelahan. So, anhan Friday, mga school head, mga principal, no? An nagkamay-ada hin orientation bahin hiton mga balaod governing hiton nga mga kabataan in conflict with the law, and then pag-orient naman ha ira, hain ba iton responsibilidad kon iton nakakasala nga bata amo in minor? Ano iton responsibilidad hiton mga kag-anak? Aada baya, no? Kon iton bata nga minor makasamok, makahimo hin krimen, iton magbabaton, kon wara pa discernment iton bata, kag-anak. Wow, kagidadamui na la. Kagidadamui na la iton na-harvest nga pakwan didto ha Oras. Pinaagi iton post iton Lovelier Oras nga page. Hay na adto. Aadi man sobra 500 ka kilo hin pakwan adto na-harvest ha Barangay Saorong, tikang han project nga Kabanithan. Grabe hin kagidadamui, ano? Jennifer Gulmatico is watching. Hello, ate. Pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan City. Alright, padayon kita taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Mga two pieces na la hiya. Two last songs. Arog na ak niyan, mga anak ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man, imo anak pagdumdumon. Karga ka ni tatay, karga ka ni nanay sa maghapon. Kun an hamot ko, ang sukna ayaw man ang igkaano. Ayaw ang pagtaw-i, lalo damo ang tawo. Kunta man, imo anak pagdumdumon. mawara sa bawbaw sining kalibutan. Kamingaw pagbasol nga imo pinabay-an. An hadlat san tiyan, daranain san kabugmanan. Di man la timplahan, tiyan mapasuan. Kunta man imo anak pagdumdumon, timpla si im tatay, timpla si im nanay, mag-aga maghapon. Kun ako magbagaw, ulit-ulit anak ko nakurahaw. Ginkukumpara an plaka wakay-wakay. Kunta man imo anak pagdumdumon, kulit mo kan tatay, kulit mo kan nanay, nga an lubo pagbalyoon. Ginhirot na la kabinuan, sakit san akon dughan. Panurot san luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo pinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapataguan, di gud matubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw kanamon. Danay mo ak tawhan, kun may amoy ak higdaan. Rigsok san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, linilinan. Ginhirot na la kabinuan, sakit san akon dughan. Panurot san luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo pinabay-an. Ginhirot na la kabinuan. Hi, Ate Marilyn. Hi, Ate Marilyn. Thank you for joining. Panurot san luha, kunta anak, di mo man agihan. Kun ako mawara sa Alright, mga humahabol, Nelly TV, shout out. Kami didi ha Barangay San Gregorio. Nagkukulaw kami didi, maupay na la po nga kulop. Hi, Nelly, thank you for joining. Ngan maupay nga kulop iton aton mga taga Barangay San Gregorio, Borongan, no? Thank you, thank you. And Ma'am Shirley Nalido Alar, Caspi ni Cart, Ballroom ng Bayan and more, mahidlaw na ha iyo. Ay, oo, mga taga Department of Education, di ba magkakamay-ada na kamo? First periodical exam ba yun? Yung tawag? Ano ba yun? Ma'am Sherlyn, matatapos na aton term 1. Di ba? Maupay nga kulop, Gandang Daisy, mahidlaw na ba pamati ngan pagkulaw ha iyo mga program ha DYES Borongan. Busy iton mga taga Department of Education. O, sige la, no problem, Ma'am Sherlyn. Niyan na la ko nakakakuan talaga. Niyan ngin nakakalugar. Wow, kaupay naman didto ha Oras, ano? Adton ira Project Kabanithan, ini ngani nga mga katunaan nga waray pag-uumha, gin-uma ini haton local government unit o hin mga parag-uma ha bulig hiton local government unit, yana kagitatagdamo ini hit ira harvest. Pakwan, 500 kilos. Tikang ha barangay sa Orong. Sakop la hin duha ngada hin tulo ka bulan, naghatag na hin bunga. Bunga adton proyekto nga Kabanithan. An local government unit, pinaagi kan Mayor Manuroy Ador, ira adton nag-provide adton hini ngani nga mga farm machinery and equipment para adton madagmit nga pag-uma, pagpreparar han tuna. No? Ayun, an nasiring hi Ma'am Sherlyn, summative test na pala po today ngay-an. Oo, so di ba, madali na iton kon nagsusummative test, madali na matapos yung term 1. Parang kailan lang. June nag-start, ano, aton klase June 8, kon diri kita nagsasayop. Sa bagay, kasi July naman yana. Ay, summative test pala ngay-an. Okay. Sige, sige. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Lunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan an akon naging kapartner didi, Coach Eufem Bona Jr. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa ngan maupay nga kulop ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita, yana ha balita nasyonal. Iginlunsad han Department of the Interior and Local Government aton Document Management System for Local Government Units, kon DMS for LGUs, usa nga nationwide digital platform para han modernisasyon han records management ha mga lokal nga gobyerno. Panuyo han programa nga pakusgon an efficiency, transparency, ngan accountability haton lokal nga gobyerno subay han Digital Transformation Agenda hiton Administrasyon Marcos Jr. Ini in kaparte hiton LGUSS CMIMS nga nagtutuyo i-digitize ngan i-centralize aton mga opisyal nga dokumento ha usa nga secure nga sistema. Samtang ha lain naman nga balita, pagbuhi han B5 biodiesel, bag-o nga paglaom haton minilyon nga parag-uma hit lubi, sumala kan House Minority Leader Libanan. Gin-aaghat ni House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan an Department of Energy kon DOE ngan sugad man aton National Biofuels Board nga pormal na nga ipatuman an 5% kon B5 nga sagol nga lubi ha biodiesel han nasod. Ini in sumala han pahayag ni Libanan pagkatapos han opisyal nga pag-endorso han Department of Agriculture para han madagmit nga pagpatuman han nasabi nga mandato ha biodiesel. Sumala kan Libanan, dako an mahibubulig hini nga pitad agud mapahitas-an aton lokal nga demand ngan presyo han kopra kon farm gate prices, makahimo hin dugang nga mga trabaho ngan makaiban ha pagsarig han nasod ha imported nga krudo. Katapos han pagsuspendera haton DOE haton nakatalaan unta nga pag-implementar han 4% kon B4 ngan 5% kon B5 nga coco biodiesel blends dida haton July 2025, tungod han kabaraka ha inflation ngan presyo han krudo, gindig-unan han magbabalaod nga nagin perdisyon ini para han ekonomiya han mga parag-uma. Ha ilarom han ginkokonsidera nga B5 blend, an biodiesel tikang ha lubi o ini nga coco methyl ester in magigin 5 ka porsyento ha kada litro han krudo nga iginbabaligya ha merkado. Ini in subay hiton igintatala'an ha Biofuels Act of 2007. Nanawagan gihapon hi Libanan ha DOE nga kumplituhon na adton mga technical ngan supply assessment agod diri na maglangan an implementasyon para han sektor han agrikultura. Subay han datos han Philippine Coconut Authority kon PCA, maabot hin 3.4 5.5 million nga rehistrado nga parag-uma an nagtratrabaho ha 3.6 million ka hektarya hin kalubian ha Pilipinas. Ginbabana-bana nga 25 milyones nga Pilipino an nakadepende ha industriya han lubi, kundi sobra la 60 porsyento ha ira, o kundi sobra 60 porsyento pa ha ira an nabubuhi la gihapon ha ilarom han poverty line. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for